مرحبا بكم اصدقائي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ربي تكونوا بالف خير. في لا فيديو ديال اليوم غادي نشوفوا ان اكزامبل ديال فيش d'expression orale pour la deuxième année primaire CE1. وهاد لا فيش انا غادي نخدمها بفوي دورال، ولكن غادي تكون صالحه لكاع لي مانيوال، سوا كوكوليكو ولا بيبيت ولا لي زوطخ مانيوال. باش غنصايب هاد الفيش غادي نحتاج بيان سور فوي دورال اللي فيه لو بوستر ou feuille d'oral, guide du maître. أنا comme exemple غادي نخدم على هاد لو بوستر هذا la page 8 et 9. Alors suivez avec moi. غادي نبداو بلون تيت اللي فيه thème, manuel, support و la durée. thème تيكون عندنا ديما هنايا une histoire d'école. المانيوال نتوما غتحطوا باش خدامين. Le support poster numéro 1, poster numéro 2 ou la poster numéro 1 ou là, etc. Fichier d'oral, la page bien sûr. Il y a 8 et 9. Ou la durée, la durée باش خدامين. Alors, pour les objectifs. Les objectifs ديما تيكونوا عندنا في le guide. ها هما les objectifs. ديما تيكونوا عندنا في le guide. أنا غير كنهزهم وتنحطهم. On passe à la première étape. Découverte du support visuel. A. Mise en situation. Exploration libre de l'illustration. S'exprimer à partir du poster. Alors, هاد la partie هادي كاملة ما تتبدلش. soit بدلنا le poster ولا le thème ولا حتى le manuel ما كتبدليناش كاع هاد la partie هادي. Observation minutieuse du poster et repérage des indices pour identifier la situation de communication. Accepter toutes les hypothèses. Encourager les apprenants à la prise de parole. Exploiter et construire le sens par le poster à travers des questions pertinentes. Questions de la rubrique j'observe et je m'exprime. وتنكتب هادوك les questions اللي عندي في j'observe et je m'exprime هنايا. هاد les questions اللي هنايا هما هادو. On passe. Proposer aux élèves des situations authentiques en relation avec le thème une histoire d'école. نتوما فاش تبدلوا le thème غادي تبدلوا هادي. Accepter toutes les réponses des enfants parce qu'il s'agit de recueillir ce qu'ils imaginent. Donc هنايا غتبدل لينا غير le thème شنو هو. حتى لهنا غادي نكونوا سالينا لا بروميير سايونس وغادي ندوزو لا دوزيام et la troisième séance. Reprise de l'exploration du support visuel. غنديرو مراجعة. Reprendre rapidement les réponses aux questions j'observe et je m'exprime. Donner la parole à chacun des élèves, surtout aux plus réticents. Donc هاد لا بارتي حتى هي ما كتبدلش، سوا بدلنا لو بوستر ولا حتى لو مانيوال. B. Découverte du support audio, écoute et imprégnation. S'approprier progressivement le sens du support audio. Donc هاد لا بارتي كامله ما تتبدلش. وهنايا كنكتب هذاك لو ديالوغ ديالي اللي تيكون عندي في لو غيد، سوا عندي ان ديالوغ ولا يمكن يكون عندي اون بيتيت هيستوار. ها هو هذا هو لو ديالوغ اللي كتبت انا تما. تنكتبو هنايا وتندوز. Les apprenants répondent aux questions de la rubrique j'écoute et je m'exprime. Fichier la page 8. هما les questions ديال j'écoute et je m'exprime هما اللي تنكتب هنايا. الوغ هنايا انا كتبت حتى لا ريبونس قدامهم، اللي بغى يكتبها سينو راه كتكون عندنا في ها هي باردون réponse aux questions. لا ريبونس ديال هادوك لا كيسيون اللي عندنا في j'écoute et je m'exprime. نكتبها باش كتكون قدامي بلا ما نبقى كل خطره نهز لو غيد الا نسيت شي حاجه ولا بحال هكا. وغادي ندوز هاد لا بارتي هادي لا بارتي الاخرانيه. الوغ حتى هي ما كتبدلش كامله، كنكتبها اون فوا باش زوينين هاد la dernière partie. Reprise du support audio et jeu de rôle. Reprendre la parole pour redire ce qu'on a écouté, dire en y mettant le ton, l'intonation, la prosodie et la gestuelle. Reprendre les rubriques du dialogue une à une et les redire avec leurs propres mots.
حتى هاد لابارتي الاخرانيه ما تتبدلش كاع. دونك كتجيني ساهله فاش كنكتبها واحد المره ونتعدم معاها ومن بعد كنبقى غير نبدل.